Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asón? Añárar advice group or murubbi sáb ókkol keén asón? Ó, yiánttu añára Mahbub Alom Minar báiyor kessú video fúnilam. Duniyar mazé bái eto manúic surai aní farór. Te tuñí kessú fulic loi zaiyaré, ref loi zaiyaré, manúicoré uddár gorí faro né sóna. Yián beci bála no óito né. Kiyólla iín bekanuni zulum. Dec iánot kanun asé, sorkar asé, hókumot asé. Hodún dhahañt uggúa manúicoré kidnap gorí nizaiyaré zulum gorón. Iín kanune dóro to. Te kanunoré buzáiyaré manúicoré uddár gorí faro né só. Yián bála no óito né. Ar RSO iín de ízara maincór fuain. Iín óilde hórat mounir fuain ól. Iínor nizor báttin uddúa nize hái no fari, keme keme bosta loi loi hórat magi magi háiye de endilla maincór fuain. Te iínottún dhahañti gorón, kúni gorón, suri gorón, zena gorón, bodmaci gorón. Iín baade ar honó ham asé? Ítara iín no goillé bát dúa keéngorí háibo? Kufer hoó de iínolla hedayot asé, iínolla Allar rahámot asé. Iíne hedayot faibo, iínor dilor mazé rahámot aibo. Ei kukulinga hoó de kuttar fua kutta, ite cúoror januaror fua januar. Kemor mazé Moloi Alom uddúa bas noiddo en hoó de óile ite hottór uggúa kufer. Eé? Hottór kufer, hottór kafer. Hé maincór dilor mazé rahámot aibo. Hé maincólla hedayot asé. RSO hoó de hín beggín zenakuror fuain no né, sur dhahañtor fuain no né hín. No goré de ki asé kemor mazé? Zena, zulum óite loi, dhahañti óite loi, kún hárabi óite loi, beçi aindor bodoli uddúa sur gorá baade, dhahañti gorá baade, ei januaror fuain iínottú asé ki? Te endilla hodún zalem ókkolóre aziya Bangladece zaga der en hoó de óile iín tuáñrar duara di faredde no né? Sombadik ókkolottú ere. Tuáñra iín tuli kiyá no dórór hóboror mazé? Ar faredde óile fura kemottún ei Gazi sábor foto dóri ar edase ibar loge demonstration gorí faro né sógoi. Kemottún zodi uzor dór de óile, tóile iballa kessú háir asé. Noóile eçé social media mazé uzor di di ar edase time borbad gorí honó faida nái. Añára to ziyán faida óibo yían gorí no fari, yían gorí yían no. Aile ki uzor don. Uzor di honó faida asé né? Noóile Mahbub Alom Minar báiyore aroz goró. Hókumotor falloi zai ibare tuli aníbolla. Ar zodi iba no faredde óile kemot. RSO hoó de nam uddúa sur no né. Januaror fuain iínor. Iínottún ki ar Allar rahámot, iín kufer boni giyé. Iínottú ador muhábbot asé. Kafer hoó de iínottú ador muhábbot deikkó de no né aziya. Arkanor zobinor mazé cót cót bosór lóti, házar házar bosór lóti ar edase Mog loi Ruáingga loi fúañre táki aiccí. Te aziya hé Moge Ruáinggare mari félar en hoó de óile iín endilla kafer edde kufer no né? RSO hoó de iín. Iínottú ki ar hedayot, iínolla ki Allar rahámot? Eé? Iínottún dhahañti gorón, ar kúni gorón, zena gorón. Iín baade honó ham asé? Ei bura maincór fuain iíne honó ekkán bála ham gorí faribó? Allaye honó din iínottú ham, honó ekkán cúñçottún cúñço koumolla ham no loibó. Iín kufer boni giyé de no né, iín kufer. Dani doiyusor fuain ól, eé? RSO hoó de iín doiyusor fuain no né? Beggín zenakur no né, siyol doijja zenakuror fuain no né, iín dhahañtor fuain no né? Te maincólla ki rahámot, iín ki, iínolla ki hedayot? No dehór, ziyó zar yían mazé kuttar sák moro ham moredde, cúdu januaror fuain. Allaye tuáñrare sák sák maribó sai táke. Suddir háram kuror fuain ól, uggúa añtur no sor, añtur hoóde ín ki hotá? Kemor mazé maiyafuain uddá basito no de. Sudanir doiyusor fuain ól, zena kuror fuain ól íne. Abar añtur hoóde íba ki, añtur boli íbare dibo. Maiyafuaindóttu aró añtur hoóde ín Arob duniyair mazé ar asé né? Maiyafuaindór dóil añtur ziníc ar asé né? E arosur bodmac ókkol, zena kuror fuain íne, maiyafuain uddá basite no de no né? Maiyafuaindór izzot lut goijjé de ín héttor kufer edde kafer ókkol no né? Íne abar ahámot goríbo. Ói Ruáingga zati ól ki báfodde? Hé? Ínore sáf gorí furai di mari felon baade honó ar rasta nái, zaga nái. Yían zodi gorí no farodde óile fura Ruáingga zulumor cíkar óiba. Í kufer edde kafer boni giyé goi, suddur munafekor doiyusor fuain ól. Farodde óile Mastor Minar bái hókumotore zanaiyaré íbare ekkán gorí uddár gorí faro né sógoi. Kiyólla RSO ye zin gorér ín kanunor hélaf. Manúic uggúa zena gorók, hárabi gorók, za goríbo gorók, hókumotore gosái di fare de. Nize baze bon goríyaré zulum ar oittacár gorón, ín kanune dóre to. Tó tuáñra kanun loi gorí fari baade yó no gorór. Tó tuáñra yó bol dódde yían buzá zadde no né? Hé? RSO hoóde ín gas façi aiccé né ki? Bangladecór mazé kanun nái, ain nái, hókumot nái. Endilla sudda hañt bodmac ókkol zena kuror fuain ínore dóriyaré zindigilla fáñci di no fare. Sunga sunga asé, video lamai, video lamai, koum ínore ocánti gorór. Gorí faro de yían goró na. Kiyór RSO lla cúkuriya gorédde añárar Minar báiye? Kufer kafer hodún ola kiyór cúkuriya gorédde? Hé? Aziya 50 bosór ham goijjé de ki? Híine ki koumor ham goríbo de? Híinolla zine acá gorér. Manúic híin uddá bekuf. Minar báiye kiyór búl kam goródde bái, dhahañt bodmac zena kuror fuain hodún, bikarir fuain or, bikarir fuain hodúnore, foñte foñte zonom diyé de. E Kukulingar bafdadar itihas tuáñcó. Kukulinga hoóde, itar bafdadar itihas tuáñcó goi tuáñra. Ínore zonom diyé de dua Moge. Mogor uddá bis asé. Héndilla zena kuror fuainde abar e koumolla ham goríbo, zobinolla ham goríbo. Ki buzódde Minar bái tara, ar fura Ruáingga ki báfodde? Hé? Bangladecór mazé kanun nái, fanda asé, zattún zendilla mone héndilla gorér. Gorá foredde yían goró na báiye. Kemottu abas tul. Ar Minar báiye farodde óile Bangladecór hókumotore hoóide aré báibare uddár gorí faro no so. Cúdu video hodún lamai lamai koum ínore ocánti goillé óibo né ki? Video lamailé manúic íbare uddár gorí fara foribó, íballa ham gorá foribó. Toi yían tuáñr video faida dibo. Sunga sun eçé koumor bazarot aiyér de asé, koum ínore ozol gorí dile óibo né? Tui uggúa sambadic no né bái? Hé? Hókumot loi zaiyaré, hé, siri liyano na. E zena kuror fuain ine kiyé decolla ham goríbo de, koumolla ham goríbo de? Kafer munafek, kufer hodúne koumolla ham goríbo? Suddir horan monir fuain ól.